Laf, laf, et, laf etkende, qonuşamız deyler. Ana, biz qonuşamız. Bizde, qırımtatarlarında, qonuşmaq sözüniñ eki manası bar. Birinci manası, bu, sofra başına oturıp, aş aşap, laf etip qonuşalar. Ekinci manası da türklerde qullanılğanı kibi, lâkin o pek siyrek qullanıla. A bugün ne oldı? Bugün ziyadece qonuşuv sözü laf etmek, laqırdı etmek manasında qullanılır. Ebet, böyle bir tarafqa avup ketmek, bir tarafqa avup qaçmaq yahşı degil. Mına maşinalarnı alıñız. Bizde etni nenen çekemiz? Nenen çekemiz? Et çekken maşinadır da. Qıyma maşina. Qıyma maşina. Evet. Tikkende nasıl maşinanen tikemiz? Tikiş, tiküv maşinası. Tikiş maşinası. Velosiped nedir? Ayaq maşina. Ayaq. Ayaq maşina. Ayaq maşina. Ayaq maşina, qıyma maşina, tikiş maşinası ve ilâhre. Demek, maşina sözü bizde qullanıla. Maşina tügül, makine tügülmi? Maşina. Qıyma maşina. Yoq, maşinamı yoqsa makinemi? Yoq, sen yahşı diñleñiz. Maşina deyim men, ya, maşina demeyim. Maşina rusça. Rusça aytsaq, maşina. Bizge kim ayta qıyma maşina dep? Ya da ayaq maşina dep kim ayta? Kimse aytmay. Demek, maşina degen söz bar bizde. Maşina peyda olğanından berli. A, ne deyler şimdi? Toyğa kelgenler, kelin-kiyev arabalarğa oturıp ketti, deyler. Demek, mına, biz, bizim yaşımızdaki adamlar öyle añlaylar. Maşina degil, maşina yoq, arabalarğa oturıp kettiler. Amma asılında öyle degil de. Qaydan yapıştı bu söz? Ebet, türklerden bizge yapıştı, olar araba deyler. Kene de qaytarıp aytam, yerince qullansalar, türklernen laf etkende olarğa maşina dese añlamazlar ebet. Olarğa mıtlaq araba demek kerek. O yerde qullansalar, o yerli olur. Er şey yerince kelişe, yersiz olsa kelişmey. Onı da, bunı da qullanmaq mümkün, tek işte özüñizniñ tiliñizde qullanğan variantnı zerce mümkün. Şimdi men bir-eki sual bereyim sizge. Mına bu luğat endi çıqtı. İnşallah, satılışqa çıqsa, siz peyda etersiz diye ümüttemen. Çünki sizlerge kerek şey. Misal içün, diñleyim o künü tek neden, televizordan Dasıkrinskiy kitaphanesinde kitap sergisi yapqanlar. Kitap sergisi nedir? Vystavka. Knijnaya vystavka. Ana, bu kitaplar, dey, kitaplar dep ayta. Aslında öyle degil de. Mana bu kitaplar degeni doğru degil. K-dan soñ kelgen anavı i, o pek qısqa aytılmaq kerek. Aslında aytılmasa, daa yahşı. K-ni tek yımşaq etemiz. Mına K, G bizde er vaqıt yımşaq, bizim tilimizde. Onı yımşaq etmek. Demek, kitaplar degil de, nasıl aytmaq kerek? Kitap. K, k, yımşaq, kitap. Ondan soñ T kele bergen. Mana bu doğru variantı. Onıñ kibi de mına yırcılarımız. Men otursam raatsızım. Yoq, oturıñ, oturıñ, ebet. Yırcılarımız yırlağanda keldi, ketti, bardı, keldi degen şeylerni işletirsiz. Ebet, bu da yañlış. Amma ne içün olar öyle aytalar? Ya yazılğan da öyle. Biz öyle yazamız da. Keldi dep yazamız da. Ketti dep yazamız da. Olar yazılğanı kibi de oquylar. ediler onı. Amma mına alfabet luğatı çıqqan soñ, eger baqsalar, o söz nasıl aytılmaq, nasıl yazılmaq kerek ve nasıl aytılmaq kerek. O vaqıtta, ebet, keldi der, d yımşaq, i kelse soñundan, a o ondan ögüne turğan tutuq yımşaq aytıla, keldi, di. Mına, edebiy norması keldi, ketti, ti. Ti, dügül, ti. Tamam onıñ kibi de ılar kelgende soñunda. Bardı, bardı dügül, ı aytılmay. Dınen bite. Bardı, keldi. Añlaşıldımı? Ana öyle sözlerimiz çoq. Ebet, bizim tilimizde yazılğanı kibi aytılğan sözler de çoq. Baba, bala, ana ve ilâhre pek çoq öyle söz, nasıl yazılğan sözlerni aytamız. Lâkin bir sıra sözler, ebet, yazılışnen aytılışnıñ arasında farqı bar. Vam vse ponятno, ne? Nu, komu ne ponятno sez? Vı ne, eto, ne stesnyaytes spraşivat. Vse ponятno? Tebe ponятno, qızım? Vse ponятno, da? Bek yahşı. Bir dane yırcımız bar mında, o bir vaqıtlarda Moskvada Bolşoy teatrde yırlağan. Dinşayeva. Nadiye Dinşa. Belkim bilgenler bardır. Ve çöl taraf, de? Çöl tarafı, Kerçli. Ana yırlay, qırımtatar nesini, türküsini yırlay. Yeşil yapraq arasında qırmızı gül goncesi. Tekstin qoluna ala. O, filologiya fakültetini bitirmegen, kurslarda olmağan, kimse aytmağan, nasıl onı oqumaq kerek, yazılğanı kibi de oquy. Böyle ayta, Yeşil, aktsent yapa, mesele, yapraq arasında qırmızı gül göncesi. Köresiñ, ne qadar yañlış. Bilmey o adam. Bilse, ebet o şeyni yapmaz edi. Onıñ içün mına bu luğatnıñ bek büyük faydası olur. Bu luğatnıñ men tekaran strukturasınen tanış etmeye isteyim sizni. Kiriş sözü nasıl ne yapılğan mında, nasıl qaideler qullanılğan, episi mında bar. Lâkin bir luğat içinde üç luğat bar desek, yañlışmamız. Mına üçke bölüngen. Er bir yapraq üçke bölüngen. Mında sözler qırımtatarca kite ve olarnıñ qısqadan ne mana bildirgeni. Demek, mına bu birinci luğat, bu qırımtatarca-rusça luğat desek doğru. Kimde sizde yoq qırımtatarca, rusça luğat, bunı alsañız, bu da sizge yeterli bolar. Bugünki künde ana luğatlar qalmadı, mında bar. Ekinci yerde transkriptsiyanı qullanıp, olar nasıl aytılmaq kerek, o yazıldı. Ufaq ariflernen töpede olsa, pek qısqa aytılğanını köstere, aşağıda olsa, yımşaq aytılğanını köstere. Yımşaqlıqnıñ eki türlü işaret köstere. Birisi yımşaqlıq işareti, bizim bilgen işaretimiz, ekincisi biz qoşumça bir yımşaqlıq işaretine uşağan avle bir neçikni qullandıq, işaretçikni. O, bizim tilimizde bar böyle er vaqıt hattı, men sizge ayttım, er vaqıt yımşaq olğan k, g sesi bar, Er vaqıtta hattı olğan sesler bar, t, d, n, q, ğ, ñ, q. Bu sesler teren artta çıqqanı sebebinden er vaqıt hatta aytıla bizde. Lâkin bazı bir pozitsiyalarda ana o nelerniñ tesirinden, sozuqlarnıñ tesirinden olar biraz yımşaylar. Onıñ içün olarnıñ yanına o nelerniñ işaretçiklerini köresiz. Ve üçünci, direçikta deymiz, sütun da deymiz, sütun sözü de bar. Mına bu üçünci direçikte bu sözler, qırımtatarca mında berilgen sözler latin grafikasınen nasıl yazıla. Köresiñ, bir, eki, üç. Üç türlü luğat. Bir luğat içine. Onıñ içün men sizge tevsiye etem, kene de şu qaytarıp aytam, Peraşkin azlaşsañız, bekân alıp olursız. Onıñ özüniñ fiyatı 76 kuruş, özüniñ fiyatı. Eger sizlerden almağa alacaqlar çıqsa, öz fiyatına men ketire bilem sizge. A nelerge satmağa berseñ, o satqan adamlarğa, olar 10-15 protsentniñ üstüne qoşıp satalar, çünki özlerine de anda qaldırılar. Tak. Bir yetişmeyen şey bar dep oturam, közlügim yoq da. Közlük kerek da. Tak, yahşı. Bu keçti. Şimcik daa bir-eki söz aqqında aytmağa isteyim sizge, soñ sualler berecem. Misal içün, bir adam, endi biz Özbekistanda oturdıq, barıp-barıp kelemiz, Osman ağa Taşkentke uçıp ketti ya da Taşkentke uçtı deyler. A qanatlarını qaqıp uçıp kettimi? Uçqan şeyniñ qanatı ola, o uça. Uçaqtır. E, uçaq uça, başqa şey. Nasıl aytmaq kerek? Ketti söz bar bizde. Rus tilinde de bar. Vot, kuda hodit etot avtobus? Deyler, şo, v samom dele hodit, u nego kolesa est, hodit sözüni qullanar. Bizde de ketti sözüni qullanar. Ketti, Taşkentke ketti. Nasıl ketti? Samolötnen ketti. Taşkentke samolötnen oturıp, ya da samolötqa oturıp ketti. Uçaqtan. Samolöt demeyler, uçaq. E, uçaq, doğru. Ya o qadar olarnıñ arasında yaşaymız. Material, öyle alışıp qaldıq, bazı vaqıtlar duymay qalasıñ aytqanıñnı. Öyle şeyler ola, ne yapacañ işte. Endi alayıq, parohodnen kettik. Stambulğa men parohodnen ketecem. Stambulğa yaldap ketecem demeyler. Doğrumı? Eger yaldap ketecem desem, men urbamnı çıqaram, köterip atam özüm deñizge, başlayım yaldap ketmege. Amma parohodnen olsa, demek Stambulğa parohodnen ketem degen şey bar. Mına bu yañılsın. O künü televizorden eşya sözüni qullanğanda oña çoqluq nesini qoşalar, eşyalar deyler, çoqluq affiksini, lar-ler affiksleri. Bu lar-ler affiksleri de bir hastalıq bizim tilimizde, kereksin-kerekmesin onı qullanalar. Bu yerde men eşya aqqında aytmaq isteyim. Şey degen şey bar bizde, veş. Ve eşya, onıñ çoqluq nesi. Eşya, eto veşi. Onıñ içün eşyalar demege acet yoq endi. Şey, eşya. Soñ böyle şey bar. Nu, haber sözü de öyle, haber, vest, izvestiya, ve ahbarat degen şey de bar. Ahbar da bar, ahbarat da bar. Men çoq vaqıt ayvanat sözüni añlamayıp yüre edim. Çoq vaqıt añlamayıp yüre edim. Ayvanat degende ayvanlar, atlar olğan dep belley edim men. Amma öyle degil eken. Bu at sözü, o, çoqluqnı köstergen affiks eken. Ayvanat, demek, ayvanlarnıñ olğan yeri. Ayvanat bağçası. Añladıñızmı? Soñ böyle şey de bar tilimizde. Rus tilinde bir söznen aytıla. Qırımtatar tilinde eki söznen, üç söznen aytıla. Meselâ, shodiy deyler. Shodiy za hlebom, za molokom. Biz ne deymiz? Nasıl?